Ojek nan ka inyo-inyo jo ari kini. Anak, cucu, laki kakak. Kok Buyuang Kalumbuak, awak badusanak jo inyo. Si Wan Cipuik, si Wan Cipuik tu adiak dek mintuo laki kakak, adiak nan paliang ketek. Baa ka mintak ongkos ka inyo. Kok laki urang lain lai bisa dilabiahan saketek. Kok 2000, ha, 2000 dapek dari tadi. 2000. Ha, kamanakan bautang lo dulu. Ha, bisuak lah, Mak. Bisuak lah, Mak. Bisuak, Mak, dak ado pitih kini dah. Ha, jo ka dibali minyak tu. Utang lu, Mak. Utang lu, Mak. Utang lu. Utang lu. Lai ko lah bisa bautang pulo ka bali minyak ko lah. Ojek bisa diutang, pi ka tampek urang bali minyak. Ndak baminyak awak kempai kamari li mudiak tu, ndak baminyak. Hah, sasak lo dado. Kok si Mun Karidik, ha, mintuonyo adiak dek laki kakak dek tu. Ha, awak juo baru tu. Ha, baa ka mintak ongkos. Ado lo nan bayia 500 piah. Baa lo ngareh tek ko. Baa lo ko. Inyo mangareh-ngareh ka pambali, pi urang rami datang. Yolah, kandiak gadang. Siapa bagayuik? Ha, nyo ngore ka urang. Ha, tapi urang suko jo balanjo kian. Ha, tibo lah tinggi deh, ya. Agak buruak jalan rumah urang tu deh, kadai nantan urang tu sewa deh. Ya. Barunau ah, sagalo macam. Niayo den die. Nyong pai nyongkoh 2000 eh, sajauah antah ka ujuangnyo. Ya, tu amak caliak dah. Wak ubah sistem ojek lah. Baru ubah sistem dah. Nyo mangareh-ngareh, cuma urang rami jo. Nyo manggaleh mangareh-ngareh. Cuman urang rami datang. Tu ah tu. Kok cubo lo ojek tu ah. Iyo, benda ah, cubo caliak benda ah. Kok urang lapau, lapau. Oh, karen diner ko ah. Iyo, karen diner, karen diner. Tu kudu cubo lah model ojek benda tu. Wak cubo lo tu lah, kok lah ka apo lo, rami lo urang ojek ko ah. Ndak baa deh. Cubo lo sistemnyo. Ndak mau bawa mani-mani panjang se ojek kan, Pak, dah. Eh, naiak se, pai kama, ndak ka baojek. Dibayia 1000 nyo. Den sasuai antahnyo nah ka mandaki bukik. Duo bukik den daki. Ah, main kareh se lah tu. Ndak mau tu. Lah bantuak jo sinapang sindaku awak mah. Oh, tu benda itu se. Bantuak ko nyo mareh-mareh se ya. Ha. Tu dicubo lah kawan benda tu. Yo, awak cubo lah sistem kareh tu ko, kok lai ka apo? Kok lai ka viral awak kan? Viral awak, sewa rami, ongkos ojek naik. Ha, tu. Aku akhir di ke restoran dinner aku, apo? Ha, ko di Jawa kah? Ko di ma kah? Ko di Jawa kah? Ha. Wah, mangareh-ngareh model tu pi rami eh. Iya, urang masan mi hanyo berang nah. Ngapa? Ndak kainan mancaliak video tek ko ko ah. Ndak apa deh, kau ni tuntuang lah viral-viral, lah siap kan viral rami, apo sagalo macam tu, naiak puak leh, ongkos leh. Tu, tu nan nyo. Kan itu nan kecek tadi. Mak, mak, gua dua. Gua kawan ka paja gua. Hoi, hoi, kamang. Tanah si Pak Yas tu, Pak. Sia wayang? Si Zul. Si Zul Ladiang? Indak, Zul Kapak. Si Zul Kapak? Iyo. Dan nan taman-taman kalau manda tu, jo ojek ko ang payah? Jo ojek ko ang payah. Tu ang bawa tu? Dah nasi. Nasi ya? Si Ramas. Dia lu makan ko bawa nasi yang payah? Ai, mari ya, Pak. Deh. Mari, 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 apak ang dah pakai jo ojek ko payah? Indak, Pak. Nek jo ojek ko. Lah. Indak, Pak. Jo ojek ang pai den. Dah kek senang, Pak. Dan lambuik baluang ko lah ngecek tu ang. Indak, Pak. Ndak rangkiak ang nak ka bajek tu ko? Udah mari asuak tangan nak duo ngau-ngau. Nan tu ang baluang ka batang rambia lah. Madok yang lai. Kandiak kadang. Pai! Kajuk-kajuk lah, Mak. Bah, gaya dah. Ti ko. Tu masih santa nah. Ti ko nah. Ha? Tu yo kancang viral lah beko nah, Mak. Mo kafe, kafe sini rami, ojek ko bisa lah rami. Lain lah seru-seru mah. Lain, den tu kecek lain. Jadi saya nanya tu mah, 500 bayar kan bisa 10.000. Iyo. Tu filem alah namak cigok lah deh. Ini nan tadi ya baru penasaran. Ojek lah. Lambok dak? Hah? Lambok je kah? Kama kau? Pulang. Ma rumah kau? Di simpang tu dah. Lah duo pitih. Beko manumpang-numpang urang, bautang-utang ojek urang. Itu mah. Ya itu, lambok tu gas tadi. Iyo, benda tu caro urang. Iyo, itu. Saketek lai. Saketek lai. Lah duo pitih kau. Lai. Hah? Lai. Wah, kau bantuak-bantuak urang sakik, bantuak kau. Kau kok berang-berang sudah kau? Hah? Ndak, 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 itulah nan kau pikir-pikir nah. Ya, itu. Raso nak manampanyo sakali dak? Raso nak manampanyo sakali. Iyo, naik ojek kau kah? Iyo. Anu, Mak, ah. Ya, betul, betul. Wah. Kau kok dah campan helm kau? Yo, ambiak salah, nak ka manih-manih lah urang kau dah. Mak. Baa lo urang ojek. Oi. Sini berang-berang. Kau naik ojek ndak? Yo. Naik lai. Tunggu lu. Tu bau iko. Karano ado ndak giliran den tadi tu, yo. Nyo lambok lo godok. Perasaan godok baru tibo. Hei, manga? Ndak sia kah? Ndak sia, ndak sia. Ah, ka baojek ndak? Ndak awak, yo? Yo, ndak awak tu baa lai. Baojek? Dah lambok kapalo ang ko yo. Aja lah den tukang ojek, kito ojek den. Ka pai ka ma? Pai kantua. Ni naiak lah ojek lah, naiak tu kah. Ojek tu pai. Apolah. Manga si Sigi Honda den? Lah, kantua, kantua. Di ma kantua lah? Lokek sunyo. Untuak maliang lah nampak den. Ma BA kah? Suko ati lo kok karano BA ndak, kok indak. Ka baojek ndak, Bah? Yo, yo. Bia mati bungo. Dio nak diaben. Ma, kau dah siko dah. Ha? Kau ado siko. Ha, yo siko. Ringkas lah. Dari ma dah? Dari kadai. Yo. Ko sia, Mek? Urang rumah. Urang rumah? Yo. Kawan Da ko? Yo. Tadinyo berang-berangan se nyo katai-katai sajak tadi, pas baru ka naiak ko ah. Aduh, katai-katai ga. Yo, iko jaleh Honda awak nyo rental untuak mojek mah. Eh, bisa-bisa lu nyo mangatai wak. Ndak ado ngatai-ngatai deh, Mek. Ndak itu doh, Bang, lah siap lah, Bang, rental mo nah, liek lah Honda ko lai, nak mojek nanti lah, Bang, urang rumah awak, Bang, katai-katai. Di ndak ado katai-katai. Ndak ado dah, ndak ado dah. Ndak ado dah, turun lah, Bang, lai. Ko helm sia tadi ko? Helm awak kaduo nah, nyo pinjam jo helm-helm. Nyo ampehan helm ko tadi. Onde, yo ndak, sia alah lah Honda barental helm urang baampehan lah. Buah pitih rental apo tu? Ndak, pitih tetap bayia ah. Bu mari pitih awak tadi ah. Oh, bakatai-katai lah rumah awak ge. Ndak tahu dah. Ndak lah, santai lah, ndak tahu dah, ndak, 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 ndak. Op. Ah, apo, Bang? Iko Honda kan? Cubo cek lu deh, Bang. Mio. Mio biru. Ah, iyo, Bang. Apak nan leasing jo leasing ABC? Iyo, iyo. Pak urang leasing? Iyo, Pak, ambo urang leasing. Lah 2 tahun munggak kan? Ndak ado kartu agak sahari, Pak. Iyolah kartu agak sahari. Kartu sahari, situ, situ, turun, turun, turun. Agai se karajo tadi mangareh-ngareh ka urang. Lah, japuik dekat urus di kantua bisuak. Agak sahari, Pak, ndak ado. Tarik. Dah, tarik. Eh, kaki kamari. Bini urang punyo Honda kiro nan den nyaru aku cak tadi. Oh. Mano ka mojek ah? Mano bali rokok ko lai kah? Gai sin. Yang nak sia ni, bini kiro. Heh, deh. Ganti-ganti se mojek jo mipin ko lai, salang tu Honda ko. Heh, ma mipin ko. Lamo lai. Heh, malang nasib. Heh, deh. Kaliua ndak dapek dah. Betapa malang nasibku, Hondaku diambil orang. Dok, dok, dok. Eh. Ni mak libua lah kah? Lah nak 4 jam lah siko. Honda. Hah? Honda mah. Honda magah, Honda magah, Honda magah lai. Lah tu. Sial ni, bini urang punyo Honda kiro dah. Ni pi di rental Honda eh. Cek mojek. Gacek duo beko mojek nah. Aduh, carito lah tu. Cek duo, cek duo balo, Honda lah nyambik tu urang leasing rupo tadi. Hah? Urang ah? Urang nan ojek tadi tu. Urang leasing. Itu ndak ado Honda lai. Ma Honda lai, Honda nunggak mah. Nyo tangkok sakali. Kredinir, kredinir, kredinir lah lai. Kok dek kredinir, iyo dek kredinir. Sial lah dia, dek kredinir, mak kredinir. Wah, kamu ni kau dak boleh pindah lah dak? Ha, pindah. Ngamuk dia lai buliah dia. Yo, kau nak manunggak, ndak bisa nah. Ndak nak manunggak. Bisuak ambiak Honda baru, bisuak ulang baliak. Ojek dah. Ojek jadi apang, Honda nampak rang. Ado Honda siko nampak rang tagak rang. Wah, nanyo ojek sih. Angkek lah, lah. Angkek lah, dan lambuak rang lah. Ayo lah, ndak, tak ado ojek dah, ojek dah. Minta nasi tu ya, ya, ya. Ojek, ojek, minta dua, ojek, ojek tu kah? Iyo. Ojek siapa, eh? Yang languak kuduang lah kau ngecek, Bang. Ulang, Lip, ulang, Lip, dari awal. Hoi, hoi. Memang. Languak kuduang kau, bantuak-bantuak urang gilo kau. Kok. Eh, baranti ang. Woi. Nan languak kuduak kau. Indak. Kama? Tanasi, Pak. Kama? Tanasi. Jo ojek. Jo ojek ang tanasi lah. Indak, di sini ada, Pak. Nan tapuak kapalo ang, Pak. Indak ado nasi angin, eh. Mak, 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 waduh, sewa. Tahun ni. Eh, Cinapi ya, baranti ang. Hoi. Hoi. Kamang. Mang. Sia namo ang? Si Zul. Si Zul Kapak. Indak, si Zul Ladiang. Si Zul Ladiang, nan catuak kapalo ang tu, kau ngecek tu. Indak, Bang, tagalak lah. Aduh, backup lah. Dia tagalak lah dia. Oke. Mare-mare saya tagalak tu, ngau-ngau dia. Nan tuak kapalo ang ka batang rambia lah. Pandiak padang. Hanyo lewat ndak wajib, eh, Abah. Lai masuak ka ayah lah. Itu. Apa? Ha? Bantuak urang sakik baa lah bantuak kau kah? Tapi marunguik. Itu nak baa dah. Ambiak lah nak ka maneh-maneh urang deh. Dari ambiak lep, Kak. Yo, kalau nak manonggak, ndak bisa nah. Ndak manonggak. Bisuak ambiak ndak baru sok udah. Cut. Pending mah. Iyo. Itu nah.